Tikulandireni mu programu ya Tikudziweni pano pa Times. Ine ndine Alik Ponje. Mu programu ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri za moyo wawo komanso zimene akuchita. Timakhala tikucheza ndi oyimba, azitsuzo, penanso andale, ochita malonda, osewera mpira ndi ena ambiri. Cholinga chake nchoti tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikudziwana ndi mkulu wina wake woimba nyimbo za uzimu, dzina lake ndi Blessings Gondwe. Takhala ni pompo. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Dongoe katsuku yankune zanga weni kuponoshe inendine ntowa na umoyo zanga weni kulongo. Ndakulandirani mu program imeneyi. Tathokoza kwambiri. Blessings Gondwe woimba nyimbo za uzimu. Zanga weni kuponoshe Muzindu kulumpi. dongoe Komwe kumabiru kumati village nini timati chalo. Kodi kuti mpucho kuli kwina kuti kwa flight bwino kuno ndimadzangoona ngati kuti kuna dalitsidwa ndi mapiri. Of course kumene kuja ndi kumapiri. Koma kwathuko Kwa flight. ngati mwa mapiri. Aha. Faina waborabe ngati palumpi boma bajana ngati mata kuyenda ulo koma ife timakhala mapiri. Faulo palumpi paboma pacho kaonabe palibe mapiribe si kuti ndi Kuti pamene baja at least koma kwano kwathu kumbali ya kunyanja. chakunyanja. Aha. Actually ife kwathuko tikapita nyumba imakhalira apo nyanja kuiona pamusi apo. Utati mwina anthu oti amakhota achita zosakhala bwino akhuta akhoza kugubuzika kogera mu nyanja. Ndipo akhoza kukwati kwaeleko ni mapiri enieni kumene kwatana manga mapiri mweni kwachito sesereka kumene. Blessings Gondwe ndi ndani? Blessings Gondwe ndoimba nyimbo za uzimu nga mene so mnaendelera muja. Nayamba kuimba kalekale. Tili mwana nabadwa mbanja la abusa. Mwe woimba uso mwina unandiyandikira. Kodi pali connection yanji pakati pa anthu obadwa mbanja la abusa ndi kuimba? Ndachezapo ndithu ndoimba ngapo pano pambiri amati ine nabadwa mbanja la abusa, mwina solo abusa osanalo oimba ine. Pamakhala connection kina kai kubadwa mbanja la abusa ndi kuimba? I think chifukwa cha zinthu zija zimakhala pafupi. Zinthu zake ziti Zida zimakhala pafupi. oho Ukatero ndi ngati azibusa kalekale oti amakhala nyumba ndi chalichi malo amozi. Ndi ukatero kwa anthu akuyimba. Ndi ukakhala mwana uthamangire nchalichi ukamva. Ndapinke ka interest koimba kaja kamakhala kuti kakukulakula. mwina so zida kumasunga so kuimba Zida so asunga kuimba kwa abusa. Ukatero ukainyamulako keyboard ja kwa usiku. Ndi mwina ifoja zimenezo ngati nende ndikhozonori experience yanga ya kuimba o exposure ya kuimba inagona pamenepo zida zija ndipo tinainyamula keyboard ja kakaipakira kuti yana nthawi imene kuimba madala akati iwe usiku uno 12 kusokosera iwe kuimba beba ndifacha chonchija kupeza kuti ndikuphunzira kutani zamayi. So iweyo umaimba chida chanji nanga simene kunene ndiye kuti umakhala exposed kuzida? Ine ndimaimba keyboard ina mati piano. Kodi keyboard ndi piano zimasiyana? So kuli tiyambe ufotokoza kusiyana pakati kwa nisati komano Koma sound keyboard imakhala is yofanana? ndi electronic instrument. Yomwe piano yilimo pamene piano generally is an acoustic instrument. Ndi instrument Kodi piano ja kulibe zolumikeza ku magetsi yanjani? chimechija. Sichimatheka chonchongo khamera Chimechija ndithu ndikuli zima strings zimene jama ikazimiphika ndezimatusa sound. So keyboard ndi anatengaso sound ija ya piano ija kuyikamu. So inaso amasiyanisa kuti ya keyboard amati keyboardist, pianist kaseweresedwe. Ndeti makamba I think tinafika nsanga kuti ku nkhani yoti wayamba kuimba ndifuna ndimvetse kuti wakula motani.
Okay. kuyambira unabadwa chaka chanji? Nabadwa chaka cha 1992. Posachedwa. Posachedwa. Uli pabanja? Ndili pabanja. Okay. Actually timapanga celebrate anniversary posachedwa pa October. Saka zingati wene? 1 year. Okay. Ai chabwe. So skulu unabadwa 1992. Skulu unabadwira kuti zakhazi kuenda bwanje skulu kudzafika tsiku la lero? Ine nabadwira ku Mzuzu. Malili ana umene ku sitimapanga rikoza mbiri. From there makola anapanga transfer upita ukaronga. Okay. Amagwira ntchito yanji? Abusa paja. Upa chabusa yes. Okay. Ndimona ngati mwina ubusa naye ambabe after some time. Munabadwira mbanja la ubusa. Ubusa ndithu. From there anapita ukaronga. Then 2002 tinabwera ku Blantyre. Okay. Nthawi imene tapuzako pa HHI pa primary. Okay. Choka pamene kuti tinapita pa data pa National College of Information Technology. Napanga maphunziro athu pamenepo. Choka pamene pazamaphunziro ndikuzonena kuti moyo wanga wayenda choncho. Then liya itagwirapo ntchito pano tinangopanga so venture into my businesses. Mapanga business awaba? Business yanji? What ndati my businesses? Ndangapo. Ndiwe munthu ochita bwino? Yeah. Koma munthu ngati upanga ang'ono angapo. Koma ngatala ang'ono angapo. Makhabe kuti ndochita bwino kupa ng'ono. Nangasema khoti. Nangati nganene kuti maputika ngati. Chisomo cha Ambuye chimatiso. Sine ndo munthu ovutika iti. Chisomo cha Ambuye koma chinene kuti chimatiso. Ine funso liti madabwana la ndambindikana kuti tinganene kuti ndinosowa ngati samayankha bwinobwino ayi koma Ambuye amatipatsa chakudya chathu cha lero ayi koma kusowako chilungamo chake nchonera kuti palibe munthu amene mwina amakhala nazo zonse. Komano tili ndikuthekera kunena kuti tikhoza kuzuka tsiku lino mwina ndikutengako kakapo kati ndeti manena kuti chisomo cha Ambuye chikutitani chikutisunga. Koma chisomocho chilipo ndithu choti simunganene kuti ayi lero chakudya chasowa pa khomo sitidya ayi. Mwina tikhozana kuti chisomo chimakwani. Mapanga business yanji? Yoyambirira ndilondere. Okay. Ndilondere. Imene machedwa Breeze Laundry House. Okay. Kuti kumene imene ndeti mapangira ku Chimwenkunda. Business yachiwiri imene itangoyamba kumene is an electronic shop mulimbi mu Pacific Plaza and hadipeza menemu. Okay. Mukulitsa za electronics. Ndipo ifeso ngatoyimba nzatoyimba umene wazibwira umene magitara. Musalengeze malonda pano. Mukafuna kulengeza malonda muri bwerezo mudzatipatse ndalamazo zolengeza. Okay, mmapanga laundry then mmapanga za electronics ina nakasema ndangapo. Iyo malizira tikuzonera kuti timapanga so za take away. Okay, zakudya. So, iwe wanena kuti udziwe zoti uli ndi luso loyimba fa kuti nyumba muli zida kapena pachali chipali zida mwina ndi chinthu china komanso kuti udzaziwe zoti ayi ine apa ndikhoza kuyimba udazindikira mwina uli ndi zaka zingati? Mwina nene kuti chidwi chidalipo. Ngati mwana mwina zinthu zijokhala nazo mufuna uzizisewerese. So chidwi chimene chija chifukwa choti chinalipo ndi zinthu zatiyandike timagwira pang'ono. Komano kukhala ndi interest actually najoina praise team. Mafuna ndiziti sunadzerepo mkwaya ina yake. Najoina praise team. Ndiyambira ku Blantyre chifukwa ndili ukalonga timayimba makwaya kusiye izichani imene achinyamatawo. Kwa ndabwera ku Blantyre najoina praise team I think 2003. 2003 or 4. Nthawi imeneyo so nali wachichepere praise team. So amangotisiya kumbuyo koma interest yoyimba inali moyambire. Pachakakhalana nthawi zambiri amangowasiya kumbuyo olomawa asaveke bora khala nawo pagulu la kwaya. Amatidumpha kumene akati tena uko iwe uzimba zomwe zako akuyimba. Koma by and by first ndi mu environment manager nazachiona kuti ndayamba kuphunzira then nazafika nthawi ina yoti keyboard ije ndimatrainer kunyumba kuchipita anthu panalibe atandionapo ndikuyimba Sunday inake unapizowa kuti anthu ozoyimba keyboard kulibe
Then mkulu inake moza anazandipeza ku nyumba kuti koma iwetu misoma yesera tapita. Ndi anapita mwe kagoza Sunday oyamba ndeni mantha sune imbipo ku audience mangu imba mutu uli pasi amachira uzogodo iwe yatatu nyimbo. Kenako ikiachiriko kenako interest ibeja yamba khangati ikukula. Then in 20 ndikudumpa of course kwese kuti ayimba ndithu koma be ineyo journey ya solo artist inayamba 2017. Okay. Kwase kundaimba praise team ndaimbapo ndi makwaya osiyana ndine wampingo Assemblies of God. Okay. So kwa Assemblies of God iso tinali ndi ma sections, ma divisions, akaba sogolera ma sections, ma divisions kwaya. Koma interest yoto okay ndikhozoima ndiyimbe ngati solo artist 2017. So nayamba upanga recording ndi nyimbo patali ndikumatipona. 2019 na join nawo mpikisano wa Mibawa upcoming music competition. Okay. Mwachisomo nakhala number 1 kumene. Okay. Nana basa Makobi. Sana kwatseni makobi. Kodwa naye makobiri ayi koma nati basa contract yoti tijambule. Anamba 2 ndi number 3 ndamene anaendera makobiri. So ife zinali ndekuti zinali socheperako. Inuyo anaona kuti value yake kwatseni drama ikhala sipanga. So it's better kuti akupatseni ma services. So anatijambulira abamu kumene kuja. Jambula yose some few videos. 2019 yomweyo ine of course tita jambula abamu ija natengapo nyimbo zina. 2019 yomweyo ine I did a live recording. Okay. Actually nene napangira ku Blantyre Baptist. Actually nime nena kuti I think ku Blantyre I was the very first person to do a live recording. Unapanga live recording yoti ilipo mpaka pano? Actually ilipo. Unaichona bwino. Yo tunidwa bwino. Kupanga nditu live bwino muntu kumati ayi ndani live nditu. Okay. Napanga imene 2019 naitulusa uponya ugulisa. Then 2020 also I did another live recording. Ya komati timata acoustic nali base mwenye zambi sinachabe chingoma ndizina acoustic set. Okay. Ndiye panopa wa ulipati. Paka dali pano tukupanga ma plan a project in 2023. Another live recording. I think it's a lower journey. Ma live recording umaona kuti muli phindu ndekuti nanga kwaka kamera choncho lesi kuti mene khala chitatu. Ya chitatu. Apart from kuti muli phindu ine ndimane kuti expression yacho mwe chokufuna chiimbidwe chimakhala chimakhala mu real time. Okay. So mwinya ifajo ndapanga kwambiri ma live recording studio association ndimachita ngati posachedwa patatulusa nyimbo koma it's been a while. Chitulusire ni nyimbo inake mwina asogolema iziwa ya mama napanga ndisha ma vocals ni nyimbo ina yozika ndikondi chanu mama ndakoma nacho chipangire ni mene think sina jambule poso studio apart from mene ndajambula chaka chinocho. The rest has been my live recording omwe waina oyimba ma performances. So nimaona pe kuti one in terms of investment imakhala yaikulu komano is not compared kuti ndijambule ku studio ndilipire ndizinyamule nyimbo zijandipire so ndikajambule ma videos. The workload for me nimaona pe kuti jambula video audio nthawi imodzi audience. So live recording choka jambula umayika so ndithu pa DVD kumaguletsa. Yeah. Kodi mkuimba muli phindu lenileni loti munthu nkumati iya ndikhoza kumayimba kumapeza ndalama yodyetsera banja langa kapena nzomwezo mwina nkona yo unaganiza zoti yayi ndizipanga za laundry ndizipanga kaza take away kapena fwa mwina kuimba mulibe phindu lenileni. Mukuyimba muli phindu. Komano ndimanena kuti entertainment level yathu kumalawi ndiyo chepa. Okay. So munthu kuti apange realize phindu yake pamavuta. Chifukwa investment jamabizoli ndi aikulu kuposa zomwe zikutani zikubwera. Ineyo I would say kuti chambire nokuyimba. One nimachitenga ngatutumike koma ndikhozonera kuti ndama zomwe ine ndazitenga ndikuzilowesa mukuyimba ndi ndama zomwe ine ndazilandira kuchoka mukuyimba zambiri zomwe ine ndatenga ndikuzika mukuyimba. Komano sindimapanga deny fact yonena kuti muli phindu.
enaso koma ngati zotuluka zili zochepa kuposa zolowa ndiye kuti phindu mulibetu. phindu lilimo koma entertainment level ndi yaying'ono, so exposure ya zinthu ija imachedwa ngati kuti anthu mukanganirana pamalo pamene ndi papang'ono pakapitapo atatu awiri 4 pazaza kuti awaso apite awa chokankhacho kuti ufike pamenepo chimakhala you need extra power to get there or effort, so izomwe tikupanga face ndi effort ibe it's an investment. maonabe kuti idzafika nthawi yoti kuimba ndithu kumapindula nako kumapanga maprofit kapena mangoti ayi bola ndi kuimba ndi kufalitsa uthenga za ndalama ndisiyeka pambali. Yeah, ndimaona kuti zizafika ndipo mwandikumbusa ndikubwera kaya kumene kuti lowerereko alowererani ngati kuli kosapanga ndikudula mwendito okay mwandikumbusa ndikubwera kuti chomwe ndikunena so kuti entertainment or art industry Malawi ndi yaying'ono but zinthu zinaso zomwe zimapanga contribute ku Malawi kuno. It's very difficult kuti fete pange export even art yathu nyimbo zathu koma there are bodies amene amayang'anira zinthu ziti zimenezi iwo aja they need to push to open doors ya industry yathu kuti zipita ngati chani mabodies ngati chani. for example ku music we have mam we have iwe Kosoma ndiwe member wa mam ine ndine member wa mam koma mosokhangatinso mmango khalira so ukangana ato pena zimavuta pati kweneko so erapo kumeneko ine nsalowerereko koma ukangana kumakhala akweti kusavana pa zinthu ziwiri zitatu kumakhalako monga pena bali kose of course koma ine vuto langa so amama akuthandizani kuti kuimba kwanu kupite patali wanena wekha kuti kupanga export music ku Malawi kuno simavuta komano kuti atione kungopita mwina olokumalayi kuno ungoyanga nozuti nyimbo za ku Zambia za zili paliponse nyimbo kaza ku Tanzania oimba ku Zambia sapana angobwera muti ndani wemakhaza angobwera kuli ka Diamond Platinum angobwera kumano kunoko zimakhanga mmangokhala kudanda koma ifeso ukuthi muone ndochepa amene kumalawo kuno amatuluka pa frequency ngati imene vuto ndi chani. One, music yathu si exported, is not exposed. I can give you example kuti nthawi inake ndatulutsa project yanga ya live kuti nditumize timati ku one gospel channel ya ili pa DSTV. It's one of the big channels ya gospel music, okay, I think within Africa. Kuti uitumize the process so ngatumize wekha ukhoza but I think amaweka ndi amati choice then there is a plus inongonewa the process imakhala yayikulu. Now mabode ngati awa kwanza zathu kunja kuja mabodies ngati mamu Kosoma ntchito yawo ndi ntchito ngati ziti zimenezi kumalawo kuno kuti olo mutuluse nyimbo mukatenge ma royalties kunja you need to register ndi kunja not kumalawi. There is no body that you register iniyo muli kuno yone kuti nyimbo yanu yapangidwa ayika pa channel iniyo ndikulandira royalty. Very difficult. You only work with my bodies amene ali kunja pamene ma bodies ngati mamu Kosoma they can connect with those bodies ndekuti iwo akhala mabwana athu kuno ndekuti anthu ambiri ine ndimaniwa kuti kumalawi kuli maluso kumalawi there is so much talent. Ngakhale kukamba zoti kumalawi kuli luso ena manena kuti ayi nyimbo zathu za kumalawi sizimapita patali ifa cha quality sizoona zimenezo koma current eneo issue ya quality I would argue komanso chilungamo chake quality ili hapo nyimbo mene majivesera pali ena kumati hit song hit song nthawi zina even hit yomwe mati hit song kuti muyangane quality kumakhala mwina kulipi. It's just arrangement yabwino vocal yabwira bwino koma kuti quality kuti studio yanje anajambula iyi ukhoza so danda kuti studio yomwe anajambula nyimbo iyi quality yakisiya. So chikuvuta kuti nyimbo za ku Malawi samafike patali kunjaku ndi kuti sakuthandizani amamu ndi akosoma nisapange conclusion yacho koma ndine kuti ma bodies awa othandizira art wa music yo akwene atipangire system yone kuti zinthu jasamavuti olo kuti nyimbo ipite pa Deezer pomwe pa iTunes the cost of doing that ndi ambiri ndekuti muzimvesesa zoti ndandinakale kuti ine sindapange realize phindu lambiri mu music koma ndi chidwi choyimba
kutulusa nyimbo ndikuchitenga kuti ndi chinthu changa chimenechi koma every process yoti nyimbo yanga ipite ndikuyenera ndilipire mwina 50,000 ndekuti pa zinthu zina ndimangoti nthawi yanga sinakwana so ndangati amene akunena choncho ndambirimbiri kupeza kuti music yathu kunja kuti sikuta panali nthawi ina yake mwinaso osati panayi koma ndi zinthu zimachitika kukakhoti kukubwera oyimba akunja amalipidwa ndalama zambiri ena mati ayi umapeza kuti muno akunja uja kungopanga perform ina 30 minutes koma ampatsa ndalama zambiri m'Malawi wotinso mwina anthu akumkondanso kwambiri wapangaso perform nthawi yayitali akumpatsa ndalama zochepa kodi imangokhala nkhani yoti foti uyu ndi wakunja kapena pali pena pake pamene sizimayenda bwino komanso nde tingateteze bwanji oyimba ku Malawi kuti nawonso kakhoti kuli mashow komanso kumapanga protect bwinobwino kuti osati aliyense amene akufuna kubwera zingobwera zimayenda kuyenda motani pamenepo maganizo anga kuti awa ndi maganizo anga number 1 ndi value ya industry mupite ku South Africa music inafika pa level ijoti olo mwana 1000 andifuna kupanga study music minota pita kuno tili pa level ijoti even pa household level mwana akauza kuti ndifuna kupanga study music but ufuna ukavutike ndochepa amene alipo amalola the opportunities panopo ineni they aliko koma value manager ili mutu mwathu mwawina aliyesi nde olo ukapita artist akabwera andizayimbe ku show 500,000 kuimba kukhako amatende kuti yachuluka yachuluka so nokunja kuti anapanga kale set value nde inumbe mukuwafuna koma simungachose pa value yawo ndamene ajakuza ndoti ine tikuyimba tikubwera umene ku charge yanga ndi 1.5 million imene ndi charge so ngati mundibwesa umene ku work out the logistics so ine ndichoke kuno ndibwere ndi munthu umodzi artist 3 million gone kunoko because value is low so awaso amene amapanga ma events the bodies of music akuyenera nawonso azithandizira kuti value ikwere ndifuna ndimve nyimbo imodzi imene umayikonda kwambiri pa nyimbo zimene watulutsa ndi nyimbo yanji ngondiyimbirako 30 seconds tione nangasi timati munthu akakhala oyimba ena yake ndimanyiza ndazitsuzo ndimati ayipangani apangeko zitsuzo kandi ojambula zimadzangovuta mwina ena oti umati nanga wampira unganene kuti sewera ndi mpira koma oyimba yayi ndithu atulutse mawu anthu amve nyimbo yanji nyimbo yomwe ndimayikonda ine ndimati wandivula mmatope taito yake timangoti wandivula nyimbo imene ndimayikonda kwambiri tayimbe tione kavesi kamodzi ndimangoti wandivula matope wandiyika pa thanthwe wandichosa yapa wandiyika yapa yawe ayi chabwino mawu akuvekadi kuti munthu uyu ndoyimba koma ayi kuno iweyo amene woyimba amene umamupatsa ulemu umamuona kuti uyu muliluso ayino kuti funso imene lambiri limavuta amamba unena yayi ndiyambana ndi kuti ende pamakhala kuti pali ambirimbiri koma kutchula mmodzi woyimba umalayi kuno ndani wani nungonena kuti funso lanu ndilipange paraphrase mu understanding yanga kuti lisakhale exactly imene mwanenerawo kuti pala oyimba amene ndimapanga admire ku Malawi andi ndambiri koma ndifuna mmodzi pa mmodzipo ndiyambe kaye ndi the Red Wambari chifukwa choti ineyo I also love afro mu nyimbo zanga zambiri muli nyimbo zachikhalidwe zachitumbukaso so ndikamvera ma composition at the Red Wambari ndimafika pa choti koma makanza bwanji chikulilewa amalemba so yes the Red Wambari amanzangasa kwambiri ayi basi foti ndikuti muyamba kutchula yayi wakuti wakukera mufuna mutchule anzanu onse amandisangalatsa now ndifunsefunso ili pamene tikumaliza program yathu pakatipa oyimba mwakhala mukudandaula kuti mwina ngati za covid zimachiritsa kuti musamachititse mashow ndalama zikuvuta then kumadzabweranso nkhani ichoti simukuchititsa mashow komanso nyimbo zanunso
zokhala ngati piracy so ikukula. Kodi piracy ija mmayiona kuti ndi chiphinjo ndi kapenanso ndi chinthu chabwino choti chitchukitse nyimbo? Number 1 kuvesesa kwanga ndikozoona kuti piracy chikozokhala chiphinjo komanso chikozosakhala chiphinjo komano pamene chimakhalira chiphinjo ponena kuti nyimbo yatuluka komanso sikupanga generate chani royalties chifukwa choti censorship ya kayimbidwe ka nyimbo ku public ku kama radio ma TV kaya ena amati masatidwa koma finki face tinafike pachapoti tukuyisata chifukwa choti kunja kwanza tu olo ineyo kungobwera pa show pano ndikuyimba nyimbo ya munthu wina ujaso sadandaula ya chifukwa kuti zikulowa kuti kwa account yake nyimbo ndi yake so royalty ikulowa koma kunoko the process ya royalty jemavuta now ma sales ose athu agona poti tigulise the actual copy yathu ija ndama zija zibwere direct kwa ife ndengati anthu apena sinde kuti market yatha ukoko koma ena manena kuti sitikupanga promote piracy koma ena manena kuti penanso ndi bwino kuti anthu azigawane nyimbo zija zitchuke zikhale paliponse kuti ukadzafuna kupanga live chipaulo show ijatu simafunika kuti uzikapanga perform anthu asakudziwa nyimbo it's better kuti anthu azidziwe nyimbo moti akamati ayi blessings Gondwe akubwera pano anthu akauti nyimbo zimene zikayimba pamenepo akuzidziwa azikayimba nawo sipena pakenso piracy ndi yabwinonso koma tisanena kuti piracy ndi yabwino koma kuti nyimbo zikutulukako kuti ndi ubwino wake ndimene ndinena kuti I think kwanza tukakagulisa kamozi they don't worry they spread akaiponya pa YouTube pa ango actually mwina akhozo ngoyihoda mwezi ikangotha pamene tikayipeza pa public akuti nthawi yatha ndikuthokoze kwambiri blessings Gondwe foto nabwera program ineyi tathokoza kwambiri tikatero ndi kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program ineyi ya Tikudziweni pano pa Times. Ine ndine Alec Ponje, lero timacheza ndi woyimba nyimbo zauzimu blessings Gondwe. Tikusiyirani nyimbo yake iye muonere kenaka zonse zili kumapeto mu program ineyi ya Tikudziweni. Mwakoma nonse. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Dongowe katsuku yankune zanga weni kuponoshe inendine ntowa na umoyo zanga weni kulongoze ungatsabirira chala na vamchala zanga weni kuponoshe chidongowe katsuku yankune zanga weni kuponoshe inendine ntowa na umoyo zanga weni kulongoze ungatsabirira chala na vamchala zanga weni kuponoshe